Бір құжатпен ғана алатын дүниені өздері жариялап айтты, оны біз айтқан жоқпыз. Негізінде олай болмай шықты, сондықтан енді мүмкін мына қазақша неге салып психологияға көш жүрді деп айтуы мүмкін. Бірақ мәселе онда емес, бұл мәселе мемлекеттік саясатта, мемлекеттік саясат айтылған нәрсе жасалу керек деп ойлаймын. Бұл енді жалпы жергілікті әкімдіктің міндеті. Иә, елбасы айтылды, президент одан кейін нақты уақытын айтты. Енді бұны жергілікті әкімдіктің құзыретінде былай қарағанда. Жергілікті атқарушы органдар осы мәселе бойынша бүгін таңда жұмыс жасап жатқандығы ол барлығымызға мәлім. Солардың олар құзыретінде, ол парламенттің құзыретінде емес қой. Сондықтан бұл мәселені біз өткен жолда да келгенде де кездескенімізде бұл мәселе айтылған. Егер ол заң күшіне енетін болса, яғни онда ол жаңа 21 мың теңге берілетін, ол беріледі. Ал енді мына ай жаңа басталды емес пе? Сондықтан да мен ойлаймын, бұл жерде ешқандай проблема жоқ. 112-ке. Подождите.